ก็รีบรู้ไหมว่ามันถึงรีบเสวยบุญหมดรีบขึ้นรีบลง Rushing to take on the perfection, it can end. Personal perfection and collective perfection is not different. If one rushes to take on it, it can end. The same as the country. If any country use up the merits and perfection in the way that developing the country so much, then the merits and perfection can end. After developing, it can be deteriorating. Who knows? When one is deluded in knowing, how can one know anything anyhow? Just like when someone who has a lot can use up luxuriously, spend it luxuriously, just like having thirst and eat up, using up without moderation. One needs to also know how to give, because otherwise the country will just use up their merits and it can end. And the people would not know how to be economic or use and spend the materials and resources in the way with moderation. Development, progress is the same thing as declining. More of that, it will be more of declining, more of progress, more declining. If it's moderation, it will also be progression and deterioration in moderation. The countries, the nations must know how to give, how to share the merits, not just take. Because otherwise the new merit, the new perfection will not be arising. They just use up the old perfection, the old merits. If any country help other countries here and there, the perfection will uphold the country. The new perfection will be arising. This is the principle, how to sacrifice for others. Not to sacrifice in order to take in, giving in order to expect something in return. Invest for the profit. There's only that. But this cannot create new perfection. It's just consuming one's own perfection. When the progression is in a rush, the people are spoiled because they are not gradually adjusting themselves into it, into the progression. They are rushing to grasp, to earn, to consume. Everything is in a rush. Everyone is rushing. And that is ending its perfection. And whenever one thinks badly about temples and religions, making temples
as touristic places, touristic attraction, earning the living from there. ถึงเวลามันก็ลงสุด When it's time, it will come to the most declining state. จะอยู่ที่บารมีผู้นำแต่ละยุค Each era is subjected to the leaders of the country. แต่สิ่งสำคัญน่ะในสกลโลกธาตุเนี่ย The important point แล้วมันก็คือครอบครัวเดียวกัน is that มันไม่ใช่ in ว่า this แค่ประเทศ physical ใดประเทศ world, มัน it's not just individual country. สากลโลกธาตุ We are all one. คุณเป็นมนุษยชาติในโลกใบนี้ Humans มีมนุษยชาติกี่เผ่ากี่ in พัน this ธุ์ world, how many races that there โลกใบ are. เดียวกัน We are in the same world. คือสิ่ง We ที่ are one. ไปดูช่วยเหลือซึ่งกันและกันตาม These กำลังที่เป็นไปได้ must support one another according to one's own ability. ให้เขาสามารถ That อยู่ is ในโลก how นี้ to ได้ give แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ share with each other, to enable one another ได้แบบเป็นผู้หลัก to live in this world in the way that is mature, fully, completely mature. If one knows how to share, how to give. ใช่ไหมได้ใจหมดทุกประเทศเลย In this way, you will earn ได้ใจหมดทุกประเทศ all countries' hearts. นี่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นใหญ่แต่ตัวแต่ข้างในกวง What's happening is not like that. ใหญ่ฟอ The mind is very ให small, ญ่ในประเทศแต่ใจฟอ very tiny. The country is large, but the heart is แต่ไม่เอา small. กันอย่างเดียว Only just ธุรกิจไป taking, ลงทุนตุ้มตาม investing businesses, just take and take. ตัวแต่ใจฟอ Large country, but small hearts. นะคุณถ้ามันมีสิ่งที่ต้องให้ช่วยเหลือกันนั่นแหละ If there is something to be helped, that is your chance. Wherever there is ขาดแคลนเข้าไปซัพพอร์ตกันนั้นมันเป็นโอกาส lacking of any resources, is your opportunity to help, to support. ที่มีชูชกก็เป็นโอกาสของเวสสันดรรู้ไหม When there is this man, ชูชก เนี่ยเป็นโอกาสของเวสสันดร is the opportunity for เป็นโอกาส พระเวสสันดร ที่ได้สละมหาทานเต็มที่ to offer his great dana. นั่นแหละที่มันเป็นความขาดแคลน Whatever that is lacking, ความอัตคัดของมนุษยชาติ poverty of the humans, สิ่งนั้นแล้วเป็นโอกาส samsara, จะได้เข้า is the opportunity for one to support. คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณก็เข้าไป Whatever you think doesn't matter. มันจะเก็บ Just go ahead and help. ตัวนั้นน่ะมันเป็นบารมีของผู้เสียสละ That's the perfection of those who sacrifice, ก็เกิดกำลัง and อยู่ it ใน will ศตวรรษนี้ได้แบบ create power in order to support samsara นี้ได้แบบเป็นใหญ่ในสังคม in the way that is like a เป็นเรียกเป็นผู้ใหญ่ของสังคม totem, the maturity of samsara, เป็นผู้ใหญ่ของสังคม of the beings. แล้วก็จะมีผล And this will affect จบภพจบชาติให้ to help end มันมีผล cycle of becoming for samsara. That's the เหมือน effect. เราเชื่อมันที่ว่าเป็น It's like linking the great blessed fortune with them among the samsara. หลักการแบบนี้หลักการพื้น This simple principle is ทั้งท่ามกลางและอนาคตมันคือความยิ่งใหญ่ the greatness. เป็นหลักการพื้นๆน่ะ It's simple principle ต้องวัดใจกันว่าคุณจะกล้าไหม
can measure the heart if you แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ dare or ท่าม not. กลางและที่สุดมันคือความยิ่งใหญ่มันคือความ No matter อลังการมันคือ when ความมหาศาล it is คือมหาศาล the greatness ในทุกด้านทุกเรื่อง in all aspects ได้ใจสัมภวัต because it earns the heart แล้วก็ of คุณสา samsara มารถคอนโทรลสัมภวัตได้ and can organize สามารถ samsara จัดการกับสัมภวัตได้คอนโทรลสัมภวัตได้แล้วคุณสามารถจะสรุปให้กับสัมภวัต can ได้ conclude towards ending for samsara. ทุกอย่างก็เทใจกันไปเลยหมดใจ With กันไปด้วยกัน everything เลย just ทุกอย่าง pour all the hearts out for one another การ in the mind, in the heart for แล้ว one another. มันเป็นแบบอย่างที่ทำให้มนุษย This ชา is ติ the รู้สึกดี role ขึ้น for the humans แล้วก็ to remind themselves นั่นคุณได้ and เป็น follow ผู้นำ accordingly. คุณได้เป็นผู้นำหมู่ชน This is คุณได้เป็น leading ผู้นำในส่วนหนึ่ง the ของ beings, สังคมมันทำให้ leading ต่างๆ samsara. รู้สึกดีขึ้น The followers will feel ได้ better. ตามเขาเสียสละตาม They will follow เขา to sacrifice, to ส give, ละ to ตัวสละ share. เองมันไปเรื่อย Give up the giving up constantly. It will get better. ๆจบมันเป็นรุ่นๆไป Ending เป็นขั้นตอนก็ for each generation, from one generation to another. เป็นขั้นตอนไป Each Buddha era to another. Ending, ending, แล้ว ending. หลักการก็ยังคงเหมือนเดิม The same principle เป็นเรื่องของการเสีย is simple. It's all about sacrifices, dedicate, to share, to give. No matter which generation has to follow in this principle, in this direction. All the same. มันอาจจะดูทุลักทุเลหรือว่า It looks like it's unsmooth. There might be ฝืนจิตฝืนใจในเบื้องต้น against one's own mind and heart ว่าคุณ at first. ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ But once you proceed คือ constantly ความยิ่งใหญ่ in the middle ก็คือความอลังการ and in the end ในความ is the greatness, is the ultimate. All that obstructions in the mind and hesitation in sacrificing will be purified. It will disappear by itself. Because all that mind that cut through itself will be like a shadow that follow yourself by sacrificing, by dedication to share and to give. When the mind has no hesitation, everything will be smooth. It will circling in and out without obstructions at all times. The physical world that suffers, the samsara and the beings that suffers is one's opportunity to support. It will shine out the bodhisattva's hearts and minds to support the suffering, shining the enlightenment to help end the suffering for all beings. That's to end the suffering, to help liberate from that suffering for all beings. It might be unsmooth at first. It might against one's mind, one's heart, against one's feelings. But once you continue to sacrifice, it will be no obstruction naturally, because the mind will be ended
This is the composition of the essence of cutting deluded knowing. It's giving up the knowing. มันเป็นส่วนหนึ่งของการตัด It's part of the cutting deluded knowing. It's part of the ที่มัน enlightenment. ติดมาเนี่ย That is cutting. All the attachment and fixation, all that conflict will be released. It might be แต่ว่าท่ามกลางมันยังคือ unsmooth at first, but in the middle, ความยิ่งใหญ่ the greatness will be there because the heart is going to be greater. จิตใจมันเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น Because the heart open up extensively more and more. The heart is greater. เป็นผู้ใหญ่ It become mature. เวลาบางครั้งไปไหนนะพ่อเวลาไปเองบางครั้งไม่มีพ่อมันเห็นลายล้อมด้วยสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์บางอย่างแล้วกระแสของภาพทิพย์วิญญาณมันทำให้เราเห็นว่าการให้เราภาวนาเรามันนึกถึงหลวงพ่อตลอดการไปไหนอะไรที่พ่อทำก็ไม่พูดอะไรการให้ไปในสังคม Wherever Long Po is going, the giving is there. That creates an obstruction for all beings. Wherever Long Po is going, Long Po is like a role model. มันทำให้ผู้ใหญ่มันไม่คล่องไม่ขาด The แต่ละ Anupav สิ่งแต่ละอย่างแต่ละเรื่อง that is มัน shared ไม่คล่องไม่ขาด creates unobstructed ดู for แล้ว all ว่าศาส aspects. นาเกิดเรื่องมากมายขนาดนี้รู้ไหมถ้าเป็นที่อื่นมันทำอยู่แล้ว You see all the issues and problems that they throw towards temples and religions. That much in the societies. It won't happen to us. It doesn't happen to us. Because Long Po doesn't go out and solve anything. There is only purification for the hearts and the mind. เป็นเรื่องเป็นราวก็ตามเหตุที่เป็นกรรมคนที่ไปวิ่งเต้นคนที่ทำก็คือเป็ ทุ น กสิ่งมีกรรมมีเหตุมีกรรมเป็น Only those with causes, they will have to solve their own causes accordingly. That's how they do. พวกนี้ก็มีเหตุมีกรรมมาก็ต้องมาแก้กรรม วาระเต็มที่แล้วใจก็ไป คือยิ่งเป็นยุคศัลยธรรมเนี่ยท่านเหมือนกับท่านพา When we entering the era of Satchidharma, ให้ชั้นสูงสุด Long Po is เป็นการ leading พาให้ขั้นสูงสุด to share the essence that is ultimate, to help liberate suffering for samsara for all beings. This is the ultimate essence. Sharing the ultimate for the samsara, it will clear all the obstructions for samsara. This is the conclusion of all the perfection to share the unobstructedness for all. This is helping through liberation of suffering for all beings, leading them out from their obstructions. And that's effects. Instead of obstructing, is not obstructing. Instead of being stuck, is not being stuck. This is the perfection from giving, from metta. ถ้าหากว่ากรรมมันไม่หนักจริงๆไม่ตายด้วยน้ำมือท่าน If karma is not that heavy, they will not die by his hands. คือพูดง่ายๆถ้าเขาไม่มีกรรมต้องชดใช้กับท่านจริง If they don't have karmic payback with Long Po, ๆไม่ใช่นั่นน่ะมันไม่ใช่ประเภทบารมีมาเพื่อเปลี่ยนสรรพ it สัตว์ won't happen because this is not the perfection or the ไม่ใช่ parami ปณิธานมาเพื่อเปลี่ยน that สรรพสัตว์ hurting and harming the ข beings. นาดในยุคเนี้ย Instead, ยุค it's ตัวเดียว opposite. ไม่ตกสมัยก่อน In this lifetime, Long Po never kill a mosquito.
only releasing them out from the mosquito net, เป็นประมาณนั้น just like เจอ that. สัตว์ตกน้ำมันไปช้อนขึ้นจน When หลวงพ่อ meet any ช่วย dying คนทุกข์จนตัวเองทุกข์เป็น animal, he helps them until he feels suffering from that metta. เมตตาที่ไม่รองรับด้วยเนื้อ Metta, when it's not supported by cutting deluded knowing, it will be metta of suffering. ต้องยิ่งกว่า Therefore, it has to be beyond metta, beyond loving kindness, ตัวตัด knowing how to cut the cutting itself, knowing how to discard the discarding itself, knowing how to let go of the letting go itself, knowing how to เมตตา not grasping for the non-grasping itself, beyond metta, know how to go beyond metta. อยู่ก็ดูกันเราถ้าเป็นวัดอื่นรู้ไหมมันพังแล้วของท่านเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของกรรมของเวรลูกหลาน Our temple is the center of all karma of all descendants, ไม่ว่ากรรมตัวผู้กรรมตัวเมียกรรม whether นาย it's กรรม karma of the male or female, of the สารพัดสารเพ bosses, of the followers, of the servants, full on varieties of karma, center of karma over here. ดัดมามันก้อนคนเข้ามายั่วท่าน Even there are the minds that added on คนก็อยู่ to invoke หลวงพ่อ หลวงพ่อ also bless them, bless this kind of mind, แล้ว help release ให้ท่านแล้วไปท่านไม่อะไรด้วย without identifying, มันก็ทำให้คนหลายก็แล้วไปกับท่านเช่นเดียวกัน and such a mind also not identifying with หลวงพ่อ เป็นความไม่เข้าไม่ขาด it becomes the unobstructed. ยิ่งท่านไม่อะไรน้องเขาก็ไม่อะไรกับท่าน The more หลวงพ่อ not giving เขา identification, ก็ they also ขนาดนั้นกับท่าน return the same way to หลวงพ่อ ดับล้างช่วยว่างล้างช่วยคลายช่วยเป็น all the purification through the emptiness and extinction, releasing and unwinding, will bounce back to them in the same way for samsara. ช่วยงานองค์มหาบารมี Help the work of the Mahaparami, ตอนนี้ help the work of the great perfections in the same way. กำลังดูกับเราที่เขาจะได้เจอ Right now is their opportunity to meet หลวงพ่อ whether humans or non-humans. ช่วงกับ Is their opportunity. ต่อให้คุณจะศรัทธาไม่ศรัทธาตอนนั้นจะไม่เกี่ยว Whether they have faith or no faith, ขณะที่ท่านไป it doesn't matter, เรียบร้อย because หลวงพ่อ only share great blessed fortune ช่วยอย่าง and ไร purify ท่านเอง only for them, no matter how. But they will link with great blessed fortune in the same way with หลวงพ่อ automatically. เป็นโอกาส Is มันเป็นวาระ their timing and their opportunity. วาระที่จะสรุป Is timing for samsara to conclude ending for themselves. มันเริ่มเป็นผลไปเรื่อยๆ คือถ้าขยันก่อนก็มี If diligently blessing, the effect มาเรื่อยๆ will kind of collectively adding more power